We see the place of the liver. We have left lobe, left lobe, this is, and right lobe. The big one is the right one and the small one is the left. So it is for that is start from the fifth intercostal space and end in the ninth intercostal space, or we can say with the level of the costal margin. This is called the costal margin. So the liver will be in this area. So if we find the liver underlying the intercostal space, this means the liver is enlarged here. Otherwise, it is normal. Then, with me to an important point. If we find the liver downward under the costal margin, it is always mean that the liver is enlarged. Anyone can answer me? Always mean enlarged. شنو ما ظهر الصورة؟ لا دكتور ظهر. ظهر مو؟ نعم دكتور. أي. When the liver is illicit or palpate below the costal margin, is this mean that the liver is enlarged? Yes, I say 2 centimeters. It is normal in pediatric age group. Yes, but to which age? يعني any child, there is an age limit. Infant, yes, it is accepted up to 2 years. يعني يعبر الانفانت في السنة الآخر. Accepted. Otherwise, it is not. So when palpate the liver below the costal margin in this area, if it is 2 centimeters below the costal margin, regarded as normal, where in the baby below 2 years old. After 2 years old, it is unaccepted. But my question, if we find the liver enlarged, 1 centimeter, 2 centimeter, 3 centimeter, whatever, in age above 2 years, it is always indicate that the liver is enlarged or something may be happening. Any idea? Why? Yes. Measure the span. عافية علي. يعني شنو؟ بيش فكرت؟ بيش فكرت؟ يعني معناها شنو؟ شنو معناها؟ ايش ممكن يكون؟ ليش الليفر below the costal margin؟ ممكن شيء دفعها؟ عافية محمد. Maybe pushed. لا دكتور علي. علي عافية. عافية مو محمد تعودت علي. مو انا ما افتح الصوت على مود هذا. اي لا عافية علي عافية، او حتى عشان افتح mic. Okay. اي عافية علي. فاذا liver when it is below the costal margin, it may be pushed any pathology in the lung, whether hemothorax, pneumothorax, hydrothorax, tumor, cyst, mass, whatever, can push the liver. Here, the pressure from the upper border, the liver will be downward. While if we want to diagnose that the liver is enlarged, We must measure what called the liver span in the midclavicular line. If you look at the liver, it is wide area. It is from the left, right to the left. Which area to be examined? We examine the maximum area of the liver. A part of the liver lie in this line. This is called midclavicular line because it is passed in the mid area of the clavicle bone. While the line pass here, it is called anterior axillary. This is anterior axillary, this is mid axillary. Must measure the liver span, and the liver span, it is differ according to the age group. The liver at newborn, it is around 5 centimeter, 5 to 6. While the liver in the adult, it is around 14 to 15 centimeter in span. And you can imagine if a newborn 5 to 6, so can I suspect 1 year old, 2 years old, maybe 8 to 8.5 or may reach 9, and so on to reach the adult, which is 15 centimeter. But how we measure the liver span? This is very important point. Here, يعني must elicit the upper border. We examine from below, find it is 2 or 3 centimeter below the costal margin. So can here put a line anyway. So I identify the lower border. Suppose it is here. So this line I put it. But how can I examine for the upper border here? By which way? I want to hear from you. By which way? دكتور، percussion. Yes, by percussion. By percussion. زين. Here must return to the chest examination. In the chest examination, we have anatomical landmark in this area. This is called angle of Louis. This area, it is the area between the upper border of the sternum with the lower border. This area here, anyone can examine himself. He find below this is called oh, this is called the suprasternal notch. This area called suprasternal notch. هذه الحفرة اللي موجودة فوق عظم ال sternum، واللي بالضبط واقعة بين ال insertion of the two muscle اللي هم sternocleidomastoid muscle. هاي ال area نسميها suprasternal notch، اللي هاي ايش نفحص بيها هنا؟ ايش نفحص؟ Which organ هنا نفحصها بال suprasternal notch بال chest examination؟ ايش نفحص هنا؟ شنو هذا هو مكان المن؟ Yes، عافية عافية علي عبد الرزاق. This is for the trachea examination. So if we get below، هسه تحسسوها، تنزل جوا شوية منها، بهاي المنطقة راح تحس في tuberosity، منطقة عالية عند بعض الناس، بارزة كلش، بعض الناس ما بارزة. هذه يصيحوا لها angle of Louis أو يسمونها sternal tuberosity, sternal tuberosity or angle of Louis. هذه ال area يقابلها the second rib. شوف، لا تباوع، يقابلها ال second rib. Below the second rib راح يكون ال second intercostal space. فاني هنا من خليت اصبعي، راح اجي اخلي اصبعي على هذا ال ribs واحسس جوا، راح يكون ال second intercostal space. هنا راح اسوي percussion وابدي انزل على ال space الثالث وعلى ال space الرابع الى ان تتغير عندي ال percussion notes. هنا انا على ال lung، وال lung هي عادة يصيحوا لها resonance. على ال liver شو يكون؟ على ال liver ك solid mass. دكتور، dull dull. dull، yes. فمن ابدي احس ال dullness، هذا معناه ال upper border. أأشر مثلا، خلينا نقول هي normally ال liver يبدي بال fifth intercostal space normal. ذاك الوقت اذا كان هو normal، حددت هنا بدا ال dullness، اشرت على خط واقيس من هذا الخط الى وين عندي اني نازل ال liver. فاذا كان افترضنا هذا infant سنه، عمره سنه، توقعناه 7 سنتيمتر وانا حسيته نازل 2 سنتيمتر، زين، قست طلع 9، معناه زايد سنتيمتر. ال normal هو شنو؟ 7. هذا معناه ال liver شنو؟ enlarged. لكن لو لقيت ال liver ال percussion هنا لل6 او لل7 intercostal space، يلا صار عندي شنو؟ صار عندي dullness، واقيس من هاي المنطقة اللي وصلتها الى المنطقة اللي انا حاسها بالاسفل، طلعت 7 سنتيمتر وعمره سنه، اذا هذا ال liver pushed. عاد ذاك الوقت ادور pathology بال lung او بال diaphragm وهكذا. هاي اريد اقول لكم المقدمة جدا مهمه. مو كل liver enlarged معناها هو hepatomegaly، قد يكون pushed. هاي نخليها في حساباتنا اولا. okay، اما اذا اريد نحكي عن ال spleen، لا، الامر مختلف. بالنسبة الى ال spleen امر مختلف. اذا ناخذ الحقيقة ال spleen طبعا هاي هي طبعا هذا الصورة. شوف، ال spleen تقريبا ال upper border مالته مستوى ال sixth intercostal space بال left side. وتخيلوا هنا عندنا هنا هذا ال subcostal margin، تصور هاي فايش قد ال spleen بعيد. فلهذا من جت فكرة انه اذا كان ال spleen just palpable، يعني مجرد حسيته تحت ال intercostal space، مجرد هنا دخلت اصابعه جوا ال intercostal space، جوا اخر rib، حسيته just palpable، هذا معناه increase 2 to 3 times. هو بعيد ال spleen، فمن تحسه مع ان هذا كبران بقد حجم هذا مرتين الى ثلاث مرات يلا وصل لهاي المنطقه. فتخيل اذا لقيت لعد below the costal margin 2 سنتيمتر، 3 سنتيمتر، هذا ايش قد هو كبر. spleen مختلف، باي عمر كان ما مقبول احس spleen. وال liver قلنا اول سنتين ممكن نحسه 2 سنتيمتر. وانا واحد عمر 5 ايام، 6 ايام، شهر، 5 سنتيمتر below the costal margin span، لقيت ال liver كبران، اعتبرها normal؟ لا، 2 سنتيمتر below up to 3 years. spleen لا، امر مختلف. نقطة أخرى، ال spleen لأن هذا الشكل مالته مو horizontal وإنما جاي شنو؟ جاي transverse، فلهذا يكون ال enlargement مالته ال direction تكون وين؟ toward the umbilicus. شوف، هذا من يجي يكبر، هذا معناه شنو؟ enlarged spleen. باوعوا، هاي هنا من يوصل هنا سميناه splenomegaly، بينما هذا هنا سميناه normal spleen. بشوف شلون يتوجه. يتوجه اولا على ال mid axillary line، هاي مال فايت بال axilla. احنا قلنا هذا. بال axilla نسميه mid axillary line، واللي يفوت هنا ما راسمي قدام ال axilla نسميه anterior axillary line، واللي يفوت بال middle area of clavicle سميناه mid clavicular line. نشوف الاتجاه، راح يبدي من ال mid axillary line باتجاه ال mid clavicular line، وبالتالي باتجاه ال umbilicus. ولهذا احنا examination of both liver and spleen نبدي من which area؟ شو نسميها ال area اللي نبدي منها؟ area وحده نبدي منها، سواء كنا نفحص liver او spleen. منو هاي ال area اللي نبدي نفحص منها من ال abdomen؟ شو نسميها؟ ها، جيد، سرور، عافية. right iliac fossa. دائما بدايتنا من ال right iliac fossa، سواء كان liver او spleen. وهسه راح اراويكم، شوف احنا منين دائما نبدي الفحص. Fossa نبدي منها الفحص وبعدين نتقدم. زين، فنجي هذه مخطط شو نفحص. نبدي right iliac fossa. اذا كان فحصنا للل liver فايش راح نفحص؟ نطلب patient asked to take a deep breath. طبعا هذا كان كبير، اما الصغير قد نستغل البكيه مالته، نستغل بعض الاحيان مثلا الطفل من يبدي يرضع شوي يصير strain، او لا احنا نحاول بطريقه معينه نفحصه، ونبدي نضغط على ال abdominal wall، و the liver is not palpated. The examined hand is moved closer to the costal margin by about 1 centimeter. وممكن انه هنا اذا وصلنا لهاي المنطقه، اذا هو متعاون خليه ياخذ deep breath حتى نتاكد نحسن ولا لا. طبعا نستخدم ال border of the index، هذا اللي نستخدمها، ونتجه بهذا الاتجاه من ال umbilicus ونصعد بهذا الاتجاه. بينما اذا نريد نفحص for the spleen، لا، يكون ال direction مختلف. باوعوا، من ال right iliac fossa اللي هاي يكون صعودنا horizontal باتجاه ال mid clavicular line، وهذا عندنا ال costal margin، ونستخدم ال tip of the finger بال spleen افضل شيء. باوعوا، tip of finger، بينما ذاك استخدمنا ال lateral aspect of the index finger، يكون الطريقه افضل. هذا ال clinical examination for the liver and spleen. طبعا تدرون احنا من نريد نفحص اي system نمر باربع شغلات، هي inspection، palpation، percussion and auscultation. هاي دائما هاي حفظوها، حكيناها احنا. هسه احنا اليوم موضوعنا هو ال palpation، فبال abdomen هو ذن عندنا palpation of the liver، palpation of the spleen، وعرفنا الكلهن. راح نبدي من ال right iliac fossa. ال liver يكون صعودنا بشكل عمودي باتجاه ال costal margin، وشفنا بالنسبة إلى ال examination of the spleen صعودنا horizontal، نعبر ال umbilicus، نبدا right fossa، umbilicus، الى نوصل midclavicular line، بعدين نوصل الى subcostal margin. ما حسيته هذا not enlarged، واذا حسيت just palpable هذا معناه 2 3 times enlarged. اما اذا below، تخيل ايش قد هو بعد ال spleen واصل حجم. ذاك عندنا examination of the kidney، ذاك by two hand، يسمونها ballottement. نخلي وحده من الايدين تحت الظهر ندفع بيها، والايد الثانية بهاي المنطقة نستلم. هاي هنا يجي سؤال، اذا كان enlargement بال left kidney، بال right ما عندي مشكله، ال left kidney شلون اميزها من enlargement of the spleen؟ هاي اريد تجاوبوني، نعم. دكتور، بس can get above it kidney يعني بال palpation. لا، بالعكس بالعكس. محمد. cannot get above it. عافية عافية على علي. اي نعم دكتور، وبال spleen اكو notch. عافية، وبعد؟ ودكتور، حتى بال percussion. شكو percussion؟ بال spleen dull، بس بال kidney لا، resonance من فوقها هذا colon. colon colon. ال ascend، ال descending قصدي. عافية. كذلك النقطة الرابعة انه ال kidney bimanual، يلا by two hand، بينما spleen يكفيك tip of finger. هنا ارجع عليك محمد حتى بعد ما تنساها ابد. spleen هو تحت ال costal margin، بينما ال kidney هي retroperitoneal وقدامها colon، اذا بعيدة كل البعد عن ال costal margin، فبكل بساطة افوت تحت ال costal margin في حاله اذا كان kidney، لان بعيده. شوف، حتى بعد ما تنساها. بينما spleen هو لازق على ال costal margin، هو جاي من تحت ال costal margin، فما ممكن ان افوت بينه وبين ال costal margin. النقطة الأخرى، أنا أسوي percussion، أسوي على ال spleen مباشرة، هو أجد قاعد تحت العضلات والجلد، وال spleen solid mass فيكون dull، بينما ال kidney مهما كبرت يبقى قدامها ال colon، وال colon كله gases، بالتالي معروف ال percussion على الغاز يكون tympanitic، نسميه tympanitic، بينما هنا يكون dull. هاي هنا حتى اميز هذا، على افتراض احنا ما عندنا situs inversus. تعرفون شنو situs inversus؟ احنا مو عندنا dextrocardia، احنا بنلقي ال liver مرات بال right side، ويا يصير مرات situs inversus، يجي ال liver بال left وال spleen يروح لل right side. هاي ببعض الاحيان. هنا أنا واحد راح يصير هنا المقارنات مع ال right kidney، موجودة هي هاي الحالة ولو rare، بس موجود. هاي النقاط اللي حبيت انه how to examine the liver، the spleen، the kidney. بعدها انا من تعلمنا ال maneuver، شلون نفحص، شلون نعرف. دكتور، بس قبلها سؤال. نعم، اي. دكتور، مو ال spleen من يصير بال enlargement بال neonate مو تكون الحركة مالته للأسفل، مو باتجاه ال right iliac fossa؟ ها، in neonate يعني تقريبا ال first 4 weeks هذا ممكن accepted. ليش؟ لانه بسبب انه هو already abdomen is small ممكن، لكنه من يبدي يكبر اكثر من اللازم يرجع direction باتجاه ال right side. يعني دكتور، بهاي الحالة نبدي نفحص من left iliac fossa؟ لا، نفحص، لا، نفحص ايضا من ال right iliac fossa. آه، ايضا. اذا ما حسينا نرجع للل left iliac fossa، لان لابد وان اذا وصل الى خمس مرات، ست مرات حجمه، يتجه باتجاه ال right، بس من يكون 1 2 يكون اتجاه ال left. فاحنا ال proper examination اللي ما حد يحاسبك عليه، ابدي right iliac fossa اي عمر كان، والا يقول لك منين جبت هاي الطريقه؟ هسه اذا ليش قلت لكم هاي المقدمة واعتبرها اهم من الحكي ال theory على الموضوع؟ لان اني اهم شيء انه لقفت liver، لقيت spleen، وبنفس الوقت عرفت بالنسبه للل liver هو push or enlarge. اذا طلع push راح يصير ادور مشاكل chest x-ray، CT scan of the lung، هيك اكو ادور. لكن من الا لا، راح يصير تركيزي على ال liver نفسه، سواء لاي سبب كان اللي سبب لنا ال enlargement of the liver. انا بالتالي من حسيت ال enlargement of the liver عند ال enlargement of the spleen، ذاك الوقت هذا ال patient اعتبره ما ضاع، لانه راح ادخل المستشفى، وبالتالي من ادخل المستشفى investigation واقدر اوصل الى ال definite diagnosis. على سبيل المثال، حتى نبدي موضوعنا، عندنا case history: 8 months male presented with fever, cough and difficulty in breathing for one week. طبعا هنا هسه تجري الوهله الاولى انه قد يكون هذا ال liver pushed، صار بها chest sign symptom، قد يكون لا، associated disease with a progressive tension for 4 months, repeated pneumonia since 3 months life, uneventful perinatal period، ما عنده مشاكل بالولادة، exclusive breastfeeding for 3 months, repeated treatment with antibiotics since 4 months of age for cough and fever, gaining weight, single child of parent، منهم الوحيد، others including developmental are normal. هذا وضعت لكم هذا ال case على مود اريد نمزج بين ال respiratory system وبين ال GIT system، او بين ال chest وكذلك ال abdomen. هنا مثلا قد يتخاطر، يعني يخطر في بالنا قد يكون هذا ال liver pushed. وليش وضعت هذا ال case؟ حتى احنا ما نسلم انه هذا pushed، نقول نفحص حتى نعرف whether it is enlarged or pushed. Examination of this baby, 8 months old, was 5 kilo. ما يمشي ويا عمره، 8 months. Length 64 cm، تقريبا normal أو little bit normal. OFC 39.5. احنا قلنا ال OFC اللي هو ال occipitofrontal circumference بالولادة كان full term ك average هو 35. الاشهر الاولى يجينا 2 سنتيمتر لكل شهر، فستة ستة ضيفها الى 35، هاي 41. الشهر الثاني سنتيمتر واحد يجي، صارت 3. زين، انت هيك حالة تضيف هاي الثلاثة الى 41، صارت 44. و6 اشهر الثانية من السنة الأولى نص سنتيم، هو 8 يعني سنتيم، يعني 45. ف definitely هذا عنده microcephaly. استجد شيء جديد، respiratory system symptoms, liver enlarge, failure to thrive و small head, apyrexial، ما عنده حرارة، pulse rate 66 per minute, pulse rate 150 per minute, no pallor, no lymphadenopathy, no rash, no cataract. Cataract ليش وضعناه؟ لأنه هواية من ال metabolic diseases وال inborn error of metabolism يصير عندهم cataract، على رأسهم galactosemia. No specific body odor. أكثر ال inborn error of metabolism يصير عندهم bad odor in the sweat or in the stool or in the breathing. فهاي نحط هاي الكلمات، نريد نلغي بعض ال disease. Drawing present, bilateral crepitation, normal heart sound, liver and spleen 5 to 8 centimeter، يعني liver 5 to 8 centimeter، بال spleen clear margin, respect, non tender معناها مو infection، smooth معناها مو tumor ولا secondary، firm, no ascites, liver failure and system normal. Investigation: HB normal, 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 blood sugar within normal, cholesterol within normal, liver function normal, stool urine normal, hepatitis screen negative, torch negative, ultrasound abdomen, no ascites, just hepatosplenomegaly, no structural abnormality. By the way, liver span من تسوي ultrasound بعد تدوخ، هو يقول لك normal لو لا، لان هم يقيسوه ويخلصك من انه هو pushed or enlarged. ال ultrasound اذا انت مالك خلق تجيب فيتك وتقيس، ultrasound يحل لك اياه. Okay، فاذا هنا حتى ندخل بالموضوع لازم اخلي في بالي خطه، اخلي approach انه what are the causes of hepatosplenomegaly. طبعا اكو موضوع انا دائما احكيه للطلاب، حقيقة هو بالكتب، بس ايام ما كنا بال board، احنا كطلاب بال board، وجدنا هيك بيناتنا في خطه، وتقريبا مشت على الدورات، هي ماشية على قبلنا ومشت عليه واحنا ابتكرناها، يعني انه للحفظ هاي سميناها اكتب ICTP، كان ما نقول اكتب بالعربي هيجي اكتب. اكتب شنو؟ Hepato H spleno me. عرفت ايش تقصد؟ يعني اقول كانما اريد هيجي اقول انا حاتذكر differential diagnosis for hepatosplenomegaly، اقول اكتب اكتب hepatosplenomegaly حتى اتذكرها. ICTP هاي اكتب، H لل hepatomegaly، S لل spleno، و M لل megaly، hepatosplenomegaly. وهاي كلمة تكتب هاي عاد ما اتذكرها، حتى اتذكر اول حرف I يعني C يعني connective tissue، T tumor، P portal hypertension اسبابه هواي، H يعني hematogenous، السبب وراء كبر ال liver وال spleen cause، S storage disease، و M miscellaneous يعني متفرقة اللي ما توقع ضمن هذني. هاي خطه مبتكره، واحد يذكر differential diagnosis يقول هي اكتب hepatosplenomegaly، يعني ICTPHSM، اكتب hepatosplenomegaly. هاي نرجع على موضوعنا، ليش خلينا infection اول شيء؟ لازم، لانه ال commonest causes of hepatosplenomegaly is infection، هاي حقيقة. فاني لازم افكر تفكير منطقي، يعني مو اجي والطش ومنا راسنا اقول لوكيميا واحط نفسي في متاهه واخرع العائلة هاي المسكينة جايتني. لا، to be logic، فاخلي infection، خصوصا مو بس بالعراق، كل العالم infection on the top of the list. هذا ال infection لازم افصله. ال infection اما يكون viral، اما يكون protozoal، bacterial، helminths او fungal. Helminths يعني ديدان، protozoal يعني طفيليات تعرفونها. او حتى مثلا على ضوءها اعرف شو investigation. ف infective الحاله هي اما ال hepato اللي هي hepatitis A و B و C و D و E، وقد يكون هربس، قد يكون cytomegalo، قد يكون Epstein-Barr، varicella، وقد يكون HIV، rubella، adeno، entero، arbovirus، many viruses. بس احنا ال commonest هو ال hepatotrophic A B C D E عادة associated with those، لكن هذا هو ال common. Protozoa، malaria، now it is rare، كذا common، amoeba، toxoplasmosis او بلهارسيا، ممكن sepsis، TB، tuberculosis، brucellosis or syphilis، helminth، hydatid cyst، visceral larva migrans، fungal، histoplasma. تعال اخلي investigation مالتي شنو هي؟ خليت possibility of infection. بعد هي اجي more common one اللي هي hemopoietic. حقيقة هاي common. Hemopoietic يعني any disease in the blood، اذا سوالي hemolysis. هي المقابر ال hemolysis liver و spleen، لابد وان يصير عندي hepatosplenomegaly، فهذه على رأسها hemolytic disease of newborn اللي اخذناها محاضرة في jaundice، سواء كان incompatibility or ABO incompatibility، thalassemia or other type of anemia، autoimmune anemia، sickle cell anemia early، وبعدين autodigestion of the spleen. والثالثة هي metabolic. Metabolic تشمل إما lipid storage مثل Niemann-Pick، Tay-Sachs، Gaucher disease. طبعا هذين هن عادة هن post graduate، بس على الاقل انتم هاي المرحلة عندكم فكرة عن اسمائهن. وطبعا دائما ال lipid storage disease يسموها disease of Jewish، اليهود اكثر شيء، بس احنا عندنا كيسات كلش هواي، Niemann-Pick، Gaucher. Carbohydrate storage اللي هي glycogen storage او galactosemia او mucopolysaccharidosis. هاي طبعا defect بال metabolism of some materials وتسوي لنا حوالي 6 types، على رأسهم Hurler disease، Hunter disease، واكو بعد هواي، Mucos disease و Sanfilippo disease، وحوالي ست انواع. بعد شخل malignancy، هذه leukemia، histiocytic syndrome، myeloproliferative syndrome، lymphoma، neuroblastoma، او immunological disease، chronic granulomatous disease، hereditary neutrophilia، POEMS syndrome، connective tissue disease، rheumatoid arthritis، systemic lupus، developmental biliary atresia، congenital hepatic fibrosis، أو congestive مثلا hepatic vein obstruction يسمونه Budd-Chiari syndrome. من يطلع ال splenic vein، sorry، hepatic vein، من يطلعون من ال liver باتجاه ال inferior vena cava، مرات يصير بها obstruction، يصير congestion في ال liver، وال liver will be enlarged، او congestive heart failure or constrictive pericarditis. Discussion. نرجع لل case مالتنا هذا. طبعا احنا بعد ما وضعنا هذن في دماغنا، سواء كلمة اكتب hepatosplenomegaly او هاي هسه اللي فتنا بها، صار عندي ارجع الى مريضي، صار عندي imagination. لو كان هذا المريض infection، شلون نسوي exclusion for the infection؟ مثلا قد يكون sepsis او other bacteria، هذا unlikely. ليه؟ لانه عندنا normal blood count. احنا قلنا اول خطوه نبدي بها بال investigation لاي disease كان هو hepato، هو sorry، هو CBC، قبل يسمونها CBP اللي هي complete blood count. انا CBC دائما ابديها، يعني هي روتين تقريبا في كل disease، فاذا كان viral، bacterial، protozoal، helminth، لابد وان يعطي بال CBC. وهاي للتذكير، دائما اذا زادت ال white BC هذه نسميها leukocytosis، واذا قلت نسميها leukopenia. احنا normal white BC، ايش قد normal white BC؟ حد يتذكر؟ من 5000 ل 10000. بالضبط. هي طبعا يختلف ال control بين المختبرات وحتى على نطاق العالم، بس هي عموما من بين ال 4000 الى 11000، ناس يقولون 5000 الى 10000 بهال range. اذا نقول جوا ال 4000 ما نقبل، فوق ال 11000 ما نقبل. فاذا جوا ال 4000 نسميها leukopenia، وفوق ال 11000 نسميها leukocytosis. كلمات لاتينية، leuko يعني أبيض، فكريات الدم البيض معناها. فإذا من يكون هذا مريضي infection لابد وأن يطلع لي abnormal blood count. حتى لو helminth اللي هي الديدان، هم ال eosinophil تاثر، لانه دائما يصاحبها فد نوع من ال allergy. فاذا في كل احوالها normal، فاذا infection excluded. viral لنفس السبب، leukopenia ما عندي، excluded. Protozoal unlikely، لانه اكثر ال protozoa تنطيني انيميا، لانه blood loss، انيميا ما كان عندي. على ذكر ال TORCHES، على الاقل عندي jaundice. TORCHES infection دائما يصاحب ال jaundice، hepatitis يصاحب ال jaundice، فلا ال CBC suggestive ولا ال clinical picture suggestive، فهذا طلع. نجي hematological causes، unlikely انيميا ولا عندي jaundice، وانا ما اقول hematological cause الا اذا عندي انيميا او jaundice. ولا شلون صارت انيميا؟ شلون صار يعني destruction بال RBC وما صار jaundice ولا صار انيميا؟ Malignancy. Malignancy انا شو افكر؟ افكر لوكيميا، افكر ليمفوما، افكر liver disease. لا عندي mass بال liver، homogeneous قلنا ال liver، firm، smooth، وبنفس الوقت اذا لوكيميا او lymphoma ال CBC تتغير ويصير عندي lymphadenopathy. قلنا صراحه ما موجود هذا الشيء. زين، immunological causes، هذا لازم ال liver function تتاثر. وعلى الاقل يصير عندي recurrent diarrhea، otitis media، لانه ما تعرف ال infection منين يجي، skin lesion، لانه immune defect. فشوف، هو يقول لك هذا يوم اذنه ملتهبه، ويوم صدره ملتهب، ويوم اسهال، ويوم تقيؤ، ويوم كذا، fever متفارقه. developmental unlikely، لانه اذا اكثرها هي مثلا biliary atresia، atresia هم يصير jaundice على الاقل، وبالتالي ويا الوقت يصير لهم حتى portal hypertension. congestive unlikely، لانه ما عندنا cardiac sign، ما عندي heart failure، ما عندي congenital heart disease. نجي هنا metabolic، هنا راح نقبل ال metabolic disease. انا خليت هذا ينطبق على ال metabolic ولو هو rare، بس في سبيل نعرف شلون exclude ال common في سبيل نوصل. هذا اني ناقشت ال case من البداية حتى بذاك الوقت ما اظل يعني روح سوي echo خاف heart failure، روح سوي ultrasound و CT scan خاف كذا، روح سوي IFAT for kala-azar خاف kala-azar، روح سوي bone marrow خاف التلوكيميا، روح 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 روح، ما يعني ما توصل. بس انت تناقش ال sign وال symptoms. شفنا شلون سوينا ال exclusion حتى نوصل انه هذا هو metabolic disease. فنجي على ال metabolic، عندنا glycogen storage disease، failure to thrive تمشي وياه. هذا مريضنا ما كان عنده نمو، بس عادة الجلايكوجين يصير عندهم cardiomyopathy ويصير عندهم myopathy. ليش؟ لانه يقوم glycogen everywhere، الخزين مال الجلوكوز هو جلايكوجين، فهو ال glycogen storage disease، يعني defect in the glycogen storage، ينخزن الجلايكوجين وما يتحلل من اريد منه جلوكوز، فيقبط ال liver وتقبط ال muscle ويروح لل heart، ينخزن في كل مكان. فمن ينخزن بال muscle راح يصير myopathy اكثر من اللازم، وينخزن عندنا بعضلاتنا بس مو بالحد الكبير، ونستفاد منه في وقت اللي نحتاج يتكسر الجلايكوجين لا glucose، fasting، sporting، باي شيء كذلك يكبر. زين، mucopolysaccharidosis، ولو الموضوع هذا postgraduate، بس مثلا عندهم corneal clouding، coarse hair، short stature، joint stiffness، ما كانت موجوده. اخر شيء راح يرسي على موضوع ال lipid storage disease. lipid storage disease، احنا عندنا ال common في مجتمعنا، احنا قلنا ثلاثه هم Gaucher، Niemann-Pick، Tay-Sachs. Tay-Sachs انا شخصيا ما شايف، واكثر الزملاء الاطباء ما شايفين، بس دول موجودين. Gaucher disease بي ميزه انه skeletal complication عندهم، ومن ضمنها هو ال femur. femur يصير دورق الشكل، يسمونه flask shape. ما قال لنا شيء بال bone، بينما Niemann-Pick ينطبق عليه تماما، لأنه microcephaly، hepatosplenomegaly، psychomotor retardation or recurrent pneumonia لا يبقى. فهذا المريض كان recurrent pneumonia عنده، وكان microcephaly، وكان failure to thrive، فيكون diagnosis Niemann-Pick. طبعا diagnosis of Niemann-Pick هو bone marrow examination. فشوف، أنا لازم أسوي CBC بالبداية، خلصتني من هواية، وراها يجي تفكيري بهذا. الموضوع. هذا اللي حبينا نذكره عن ال hepatosplenomegaly ك approach for hepatosplenomegaly وال investigation اللي ممكن نسويها. Any question about؟